pikin don get belle. How old your pikin be? He say, my pikin na 18 years, but he don get belle. Who your pikin get belle for? He say, na your husband na my pikin get belle for. How come? How e take be my husband? Na he confront her husband. Husbandy, wetin this nanny dey talk, is it truth? Na him husband come say, it's a devil work o. I don't know what came over me, but as e be now, e be like say I go just marry the girl join you. Nanny don turn to mother-in-law. 18 years old Chenkes, e don turn to second wife. Una go see am say this life, e get how e be, e no too balance. And na im make dem dey talk am say, be careful for who you dey carry dey near your body. And right now, we no even know who to believe, who not to trust, because you go say make you no go for young women because dem be daughter of Jezebel. We don come back again with another different matter on our table, my people. Like dem say, wahala be like nanny wey dey work for inside Lekki, Lagos State, when e dey sell her 18 years old daughter make e go dey seduce oga anytime when e be say madam don go for work. As I dey talk na so, nanny don turn to mother-in-law, while 18 years old Chenkes don turn to second wife. Why madam of the house dey regret? I wish I know, I for go for single person. See, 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 this life, e no balance at all. You know, right now, a lot of people dey fear of house girl, sales girl, nanny, because these people, dem dey see them as devil, as people wey e be say dem dey scatter home. Fear of unknown, e full a lot of madams hearts. Na im make this our aunty come say, no, I want to go for this matured woman wey e be say don already born finish, when e no dey attractive, my husband no go fit look this one. Madam no know say our aunty, e get 18 years old Chenkes wey e see as a future. My future is bright. Before, when you born girl child, no dey see you as woman, complete woman. Dem go dey see you say, ah ah, why you no born man pikin? But right now, nobody even care to get man pikin again. Everybody, they are looking for girl child. All because say girl children, e get this kind spirit wey e be say dey follow them. If e grow at all at all, you go must see one kind good man wey e be say go put her for house, make she just fine, e don finish. According to the news wey e be say dey carry come throway for the social media give us make we analyse, dem say these two beautiful couple, dem dey live for Lekki, Lagos State. The woman na working class lady. E come say, no, I cannot be working while I dey take care of my children. Let me go and look for somebody who I dey go my work. E no know say na Jezebel na so e take go employ this our aunty. Anytime when e be say aunty don comot go work, na so nanny go come call her daughter wey be 18 years, make she come to madam house, wetin e know how to do best. Na so dem take start, and madam e carry work put for head like person wey e be say dey hawk gala for Third Mainland Bridge for Lagos. E no know wetin dey happen. And nanny come dey tell madam say, my pikin don get belle o. Na how old your pikin be? E say, my pikin na 18 years, but e don get belle. Who your pikin get belle for? E say, na your husband na my pikin get belle for. How come? How e take be my husband? Na e confront her husband. Husbandy, wetin this nanny dey talk, is it truth? Na him husband come say, it's a devil work o. I don't know what came over me, but as e be now, e be like say I go just marry the girl join you. Case closed. Nanny don turn to mother-in-law. 18 years old Chenkes, e don turn to second wife. Una go see am say this life, e get how e be, e no too balance. And na im make dem dey talk am say, be careful for who you dey carry dey near your body. And right now, we no even know who to believe, who not to trust, because you go say make you no go for young women because dem be daughter of Jezebel. You come go for matured person now, you no know say you still get daughter of Jezebel for inside house. Una go see am say this life, e no balance. So the only advice wey e be say I get for una, wey e be say una be working class lady, ah, you got to choose one. Yes, you got to balance your work to avoid the story wey e be say e go break heart o, because this one right now na story wey e be say e break madam heart. See, learn from people mistake o. Nowhere is safe right now. Trust nobody. Everybody, they are looking for a stepping stone. Everybody wan live good life. You think say me wey dey work follow you as a nanny, I don't want to enjoy this thing wey e be say you dey enjoy? So if I see anything to take find my way out to that position, I will enter, although I will not do that kind of ayilolo something. Na so people be. I no know wetin she wan do right now. If una get any advice for madam, make una leave am for the comment section. And moving on to the next video. Wahala be like one of our uncle wey e don fall out for the social media, come seek advice from the social media in-laws and the savage commenters say, is it good for him to be doing the do with his wife early morning before prayer? Because every time, e dey always dey do that thing before prayer. And e dey look say e be mumu for front of God. How you go do that kind thing finish before you come kneel down dey pray to God? E say e no make sense to am. Na im make am come fall out for the social media. E say, "Abeg, this character wey e be say I dey perform every morning, na good one?" Say make una advise am if na good o or na bad o, or make e dey pray before e dey do the do with im wife o. Make una no forget to tell this our oga for the comment section. And for my own advice, oga, you have nothing to worry about. See am, you marry your wife, abi? Yes. As a couple wey e be say una don marry, God don ordain una to be husband and wife. When you dey make love to your wife, angel dem dey happy, dem dey sing for you. So there is no any cause of alarm for there. No worry, you don't need to worry anything. God is happy with you. You did not offend God. Na your wife, no be side chick. If na side chick na, or you never marry am, na go say, hey, una dey chop the forbidden fruit o, or una dey commit sin. Na your wife. So wetin make you dey fear? Wetin make you dey look yourself say you be mugu? You are not a mugu, is your wife. Continue with your enjoyment, oga. So my people, I no know wetin una think about that one, but anything wey una think, make una leave am for the comment section. And moving on to the next video, wahala be like our popular Nigerian Nollywood actor wey dem dey call Prince Eke. E don fall out for the social media, come tell Nigerian churches make dem stop this ayilolo prayer point wey e be say dem dey pray for inside church, because right now e no dey fit dey sleep again. How somebody go dey pray say, "My father, my father, no let my destiny helper sleep, give am sleepless night"? E say if you no sleep, how you wan take help you? The kind wahala wey e dey for this social media, e be like Tinubu wey e be say wan rule Nigeria for 2023. But make e no come be say na me dey talk am o, because una dey hear am for my mouth. Make una listen to this our popular Nigerian Nollywood actor before I go come back with the rest of my thoughts in this video. We all know how religious our people are. Most of us prefer to pray and fast instead of to work. I'm not saying there's anything wrong in praying. I pray as well. But when you attend some churches in Nigeria, bro, the kind of prayer points wey I dey hear, e dey tire me. You hear things like, "My father, my father, wherever my destiny helper is, may he not sleep until he helps me." Nwanne, if I no sleep, how I go take help you? For the past 3 days, I no dey sleep. Na im make me dey talk am say some of our people, dem still have a long way to go. Meaning say dem dey pray for this our uncle head. E don promise some people say e go help dem. Maybe na those people na im dey pray for e head say make e no sleep until when e be say e help dem. See, na im dem dey call prayer without action. Just the way e take talk am say some of our people, dem believe prayer more than working. Dem no dey say make you no pray. We all, we need prayer to survive for this life. Just the way dem take talk am, what with God is majority. Anyone without God is nothing. And God talk am again say, "Pray without no ceasing." Continue to dey pray. But as you are praying, don't forget what you supposed to do. Don't just put your focus say, "I'm praying because my pastor asked me to pray. Say if I pray, way will open for me." Shine your eye o. Prayer without action is nothing o. Na how you take work towards that your prayer, eh? Na way go take open for you. Na make you go cause, "Ah, my destiny helper." As you dey pray, you no do wetin you suppose to do. There is nothing like destiny helper. Na you create that way for yourself, where you take get that opportunity. So make we remove that thinking comot for our head. Stop to dey going from one miracle house to the other. Our work, when you work, you see that person wey you dey see as your destiny helper, eh? It's not your helper. Na wetin you do, na im make that person go come your way. So case closed. My people, I no wan rant too much for this video, and anything wey una think, make una leave am for the comment section. And this one go bring us to the end of this video. And if you know say you still dey watch my video and you never subscribe, this na the right time for you to subscribe to my YouTube channel. And don't forget to share my video to people around you. Thanks for watching, and see you all in my next video. Love you guys, and stay blessed.